Ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibintu byakomeye, ibintu byongeye guhindura isura mu mujyi wa Goma. Abaturage barimo kwigaragambya, barimo gusaba ingabo z'umuryango w'abibumbye ndetse n'ingabo z'u Burundi iza SADC kuva kuri ubu butaka. N'abaturage batuye mu mujyi wa Goma babyukiye mu myigaragambyo mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2025. Barasaba ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro z'umuryango w'abibumbye MONUSCO, ingabo z'u Burundi, ingabo z'umuryango wa Afurika yo mu Majyepfo SADC kuva ku butaka bw'iki gihugu. Aba baturage bavuga ko ingabo ziri mu bigo bitandukanye birimo ibya MONUSCO, zirimo n'iza RDC zishobora guhungabanyiriza umutekano abaturage, bityo zikaba zikwiye kuva kuri ubu butaka bw'iki gihugu. Abaturage babwiye umutwe witwaje intwaro wa M23 kugira ngo ugire icyo ubikoraho hakiri kare. Bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru bashyize ukuri kose ahagaragara, bavuga ko abasirikare ba MONUSCO, abasirikare ba SADC aribo bafashe iya mbere mu kubahungabanyiriza umutekano. Aba banyekongo kandi basabye ko izi ngabo ziva ku butaka bwa Kongo hadaciye kabiri zitsinzwe uruhenu n'abasirikare ba M23, dore ko mu mirwano imaze iminsi irimo irabica bigacika hagati y'umutwe wa M23 n'ingabo za Kongo FARDC. Izi nyeshyamba za M23 zakomeje kubagira ingata zikubita FARDC mu bice bigiye bitandukanye. Ni nako kandi magingo ayangaya M23 nyuma yuko ifashe umujyi wa Bukavu, ubu amakuru aravuga ko uyu mutwe wa M23 uri kugenzura umupaka uhuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda, bikaba mu karere ka Rusizi ku butaka bw'u Rwanda, bikaba mu gice kinini cy'intara ya Bukavu. Aha ni naho izi nyeshyamba za M23 ku cyumweru zinjiye zirimo gutimbagurana n'abasirikare ba FARDC. Iyi mirwano kandi ibaye nyuma yuko hashize n'iminsi itari myinshi izi ntare za Sarambwe zifashe umujyi ukomeye cyane, umujyi wa Goma, imwe mu mijyi yavugishije abatari bakeya. Amakuru ariho magingo ayangaya nuko ubungubu General Muhoozi Kainerugaba, nyuma yuko atangaje ko umuntu wese uzagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda nta kabuza Uganda nawe izahita imwataka. Murabizi ko General Muhoozi Kainerugaba amaze iminsi atangaje ko yiteguye kohereza ingabo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru zigomba gufasha ingabo ze ziri muri iki gice kwisubiza umujyi wa Bunia. Amakuru kandi anavuga ko mu masaha 24 Ubugande bwiteguye kohereza ingabo nyinshi ku butaka bwa Kongo mu kubohoza igice cya Bunia gisanzwe kirimo inyeshyamba z'umutwe wa ADF usanzwe uhungabanya umutekano w'ingabo za Uganda ziri muri operasiyo ya Shuja zifatanyamo n'ingabo za Kongo FARDC. Kuri ubu ngubu General Muhoozi Kainerugaba, umugaba mukuru w'ingabo za Uganda, yagendeye ubutumwa umuntu wese ushaka gukanga u Rwanda. Anavuga ko Perezida Paul Kagame asobanura ko azabigerageza, azafatwa nk'umwanzi wa Uganda. Ni butumwa nyujije ku rubuga rwe rwa X kuri uyu wa 16 Gashyantare. General Muhoozi Kainerugaba yatangaje ko uwashaka tunga u Rwanda ashaka kugira ngo amakimbirane Uganda azamuke. Yagize ati, nabivuze kenshi, ushaka gukanga u Rwanda cyangwa se gukanga data wacu Afande Kagame ari mu bibazo. Uwo muntu ashaka kugira amakimbirane yeruye n'igihugu cya Uganda. Uyu musirikare atanze ubutumwa mu gihe ibihugu bitandukanye cyane cyane iby'i Burayi bikomeje guteguza u Rwanda ibihano bizafatirwa birushinja kohereza ingabo muri RDC. Amatangazo y'ibihugu bikurikiye by'umwihariko ibihugu abakuriye ibihugu barimo na Perezida Felix Antoine Tshisekedi wa RDC, Perezida w'igihugu cy'u Burundi, bavuze ko ku mugaragaro bafite umugambi wo gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda. Perezida Kagame aherutse gutangariza ikinyamakuru cya Jeune Afrique ko u Rwanda rwashyize imbere umutekano warwo n'abaturage, bityo ko ruzahangana n'icyo ari cyo cyose cyashaka kuwuhungabanya. Umukuru w'igihugu yasobanuye ko yakwemera gufatirwa ibihano aho kwemera ko ushaka kugira nabi u Rwanda
abanyarwanda abigira umugambi we afite. Reka tubasuhuze tunabifuriza kugubwa neza nshuti mukomeje kudukurikiraho muri mu bice bitandukanye, tunabifuriza kugubwa neza. Mbona no kugusaba nimba ari ubwa mbere dukurikiye gukanda subscribe, share ndetse na comment, ubundi tukibanira mu makuru yose dukomeje kubagezaho gatanu kuri gatanu.